Do, nun mi volas akiri tian nivelon por aliaj nivel aliaj lingvoj, kaj mi pensas, ke la germana kaj iomete la franca estas la plej bonaj ebloj por tio, por mi. Mi tute ne uzis la Guardian Shield. Mi ne scias, ĉu estis utila, sed nu bone. Jen. Do tial mi pli studas la germanan. Kompreneble mi tiam volas ankaŭ ŝati la lingvojn kiujn mi volas studi. Do mi ja ŝatas la francan kaj la germanan. Sed tio ofte ne estas problemo, ĉar mi ŝatas preskaŭ ĉiu lingvo. Mi povas preni malpli da damaĝo pro mia armaĵo, natura armaĵo. Mi ne memoris, ke tia eblo ekzistis. Do jes, do tio ne estas problemo, sed nu ja estas postulo por mi, ke mi ŝatas lingvon, kiun mi studas. Ĉiuokaze, tial mi studas la germanan kaj la francan, sed mi volas ankaŭ mi ankaŭ iomete studas ĝin pro tio, ke ili povas esti utilaj, kiam mi estos tradukisto poste, ĉar tio estas mia celo nuntempe. Do ekzemple mi ankaŭ volas lerni la svahilan, sed tio verŝajne mi ne certas, eble ankaŭ tiu povas esti utila por esti tradukisto, sed la germana kaj la franca certe estas ofte tradukitaj. La plej ofte tradukita lingvo estas la angla, kompreneble, kaj bonŝance tiun mi jam sufiĉe bone komprenas kaj parolas. Eble mi povas diri eĉ regas, kvankam ĉu mi havas bonan... ne, mi ne havas bonan sorĉon por tio. Oh. Mi pensis, ke tiu sorĉo... jes, jen, kial tio ne okazis lastfoje? Nu, okej, mi forgesis, kion mi dira... estas diranta. Do jes, certe tiuj povas esti utilaj, la franca kaj la germana, kaj eble la svahila malpli, mi ne certas. Sed tamen mi pensis, ke mi volas lerni lingvojn de tempo a tempo nur pro tio, ke mi ŝatas ilin. Ne, eĉ se ili ne estas utilaj, aŭ eĉ se ne estas bona ŝanco, ve, multe da ostoj. Eĉ se ne estas bona ŝanco, ve, por mi sukcesi al ili, kiel mi sukcesis iomete al Esperanto, ekzemple, kaj eble ja sukcesos al la germana kaj la franca, kvankam eĉ tio mi ankoraŭ kompreneble ne tute scias. Do pro tio mi nun volas studi do la svahilan, kiel mi jam diris, sed ankaŭ la japanan, kiun mi studis multe antaŭ sufiĉe multe da jaroj, sed nun ne plu konas tre bone. Mi ne povas aĉeti ion ajn per 400 moneroj. Do la svahilan kaj la japanan, sed ankaŭ multajn aliajn, fakte, ĉar mi interesiĝas pri multaj lingvoj, sed mi havis problemon, ke mi vere volis esti aktiva pri studi la germana kaj la franca, pro tio, ke pro la kialoj, kiom mi jam diris, nome ke tiuj povas esti tre utilaj, kaj mi povas pli facile sukcesi al tiuj ol al multaj aliaj lingvoj. Fek. Do mia ideo estis, ke mi povas nun daŭre studi la francan kaj la germanan, kaj mi povas studi tiom da lingvoj, kiom mi volas, aliaj lingvoj, sed mi ĉiam elspezas nur tiom da tempo, kiom mi ankaŭ elspezas al aŭ la germana aŭ la franca. Do se mi faras nur unu plian lingvon simple por amuzi min, tiu prenos
tiom da tempo same la sama quanto da tempo kiom prenas la germana kaj la franca. Se mi faras du, ili tiu ili ambaŭ prenas duonon da tiu da duonon da tiom da tempo. Kaj se mi prenas tri, se mi faras tri, ili prenas trionon kaj tiel plu. Do tiel mi tiam povas fari pli da lingvoj se mi volas, kaj mi neniam devas senti min kulpa pro tio, ke mi ne plu faras sufiĉe por la germana kaj la franca, kiuj estas gravaj lingvoj por mi. Tio estas pli granda kanono, kiu povas pli facile trafi min. Ne, mi ne ŝatas vin. Mortu aŭ rompiĝu, mi ne certas. Do jes, tion mi decidis, tio estis mia ideo. Fakte estis mi pli malpli ideo de aliulo, sed nu mi ŝanĝis la ideon iomete kaj nun ĝi estas ankaŭ la mia, mi supozas. Do nun mi povas fari pli da lingvoj kaj mi decidis fari la norvegian. Ne, la norvegan. Denove tia ĉambro. Kaj la svahilan kaj la japanan, kiam tiuj estos pli disponeblaj per Duolingo. Duolingo, ĉar tiu fonto mi plej ofte uzas por studi lingvojn. Duolingo kaj poste Memrise. Do la japana kaj la japana kaj la svahila ja estas disponeblaj jam per Duolingo, sed la svahila ankoraŭ ne havas adion, kaj la japana ankoraŭ ne estas disponebla por komputiloj anstataŭ poŝtelefonoj, kaj mi ne ŝatas uzi poŝtelefonojn por tio. Do mi atendas por ambaŭ tiuj lingvoj kaj por nun faras nur la norvegan, krom kompreneble la germanan kaj la franca. Do tio estas mia plano de lingvolernado nun. Eble mi aldonos pliajn lingvojn amuzajn krom tiuj tri, se mi ankoraŭ ne certas. Fek. Bone, do mi iras supren, ŝajne. Do mi povas iri al la turo. Ĉu estas vere estas dependas de la kastelo, ĉu ne, kiom da malamikoj de ajna tipo okazas? Do ekzemple en ĉi tiu kastelo okazas multe da kanonoj kaj vivaj fuŝaj malveraj portretoj. Kaj en alia ludado eble estas multe da fantomoj aŭ mi ne scias, aliaj monstroj. Jen la The Maya, ĉu tio estas la nomo de la turo? Ĉu tio ĉiam estas tia? Mi ne certas. Ĉi tio jam devas esti la monstrestro, kaj mi havas tiom da mia vivo, do tio bonas. Wow! Mi supozas, ke mi estis bonŝanca, ke mi tiel rapide trovis la monstrestron. Mi pensas, ke estas ne estas bona ĉambro ĉi tie aŭ ĉi tie. Do mi iras simple al la monstrestro. Mi pensas, ke estas tiu fajra, ĉu ne? Jes. Do, ĉu mi havas pli da sorĉoj? Ĉu mi estas Oh, yes, mi memoras kion vi faras. Fek. Oh, ne, mi estas alia tipo. Ĉu tiuj flamoj restas, aŭ ĉu ili foriras post iom da tempo? Mi esperas, ke ili foriras, ĉar alie mi tute ne povas venki. Okay. Pardonu, mi devas atenti al la batalo. Mi ne povas facile paroli. Ĝis nune mi faras iom bone, sed mi ne faras multe da damaĝo al la malamiko.
al la monstrestro. No tiene ese problema. A mí ya me plujaba sort cuento en. Yes, certe la. Ove. La flamo es malaperas por si da tiempo. Fec, mi volis fali se mi ne sucesis. Tiui... Oh, mi jam preskaŭ estas morta. Tiui... mi ne scias kiel nomi ilin. Ŝajnas esti main... minoj aŭ io tio? Mi ne scias. Sed ili estas tro multaj kaj ne... Ili vere malpli faciligas ĉi tiun... pli malfaciligas ĉi tiun batalon. Kiom da vivo vi havas? Oh, duonon. Ah, yes, nu, mi ne sukcesis. Mi devas esti tipo kiu faras pli da damaĝo. Aŭ simple eble mi devas plibonigi mian damaĝon. Mi povas fari tion en la kastelo, ĉu ne? Eble mi povas elspezi iom da mono al tio. Ah, do mi simple estas... tio estas... stranga tipo kiu estas... kiu vivas... vertikale male. Ah, kiu estas... mia damaĝo ĉi tie, ĉu ne? Yes, mi ancora povas facile aĉeti tion. Forteco. Devas temi pri atak povo, yes. Kaj plian ŝancon por fari kritikan atakon eble? Aŭ ĉu mi volas havi pli da vivo? Yes, mi pensas ke mi volas havi tion. Vivon kaj atakon. Okej, do tio... okej. Mi esperas ke... che mi povas fare tion. Tio... Mi ne ofte electas ci tian tipon de hero. Almeno estas amuse. Amuse. Ok. Ove. Ne. Ah, ne. Ove, ok. Ok, mia... Sorcio estas tiui... tiui... baloi... tiui... mi ne memoras la vorton por tiu... mov maniero... sed ili iras... tien... tion mi diris antaŭe, kaj tio... nu, ja veras... eĉ se... Oh! Oh, ne estas facile batali ĉi tiel. Ok, do mi povas fari tion. Yes. Mi bezonas pensi tiom, ke mi ne povas facile paroli. Mi ne estas bone je ĉi tia pensmaniero, mi pensas. Mi ne scias ĉu kutime homoj estas bonaj. Je tio, sed mi certe ne. Ok, mi tamen venkis ĉi tiun ĉambron. Do nun mi devas iri pli supren. Jen. Ok. Ne. Ne, dankon. Fek. Oh, fek. Mi ne povis alproksimiĝi tiun. Mi eble estus pli bona maniero simple. Simple fuggi gin.